hujan-hujan gini enaknya ngapain ya? Ya upgrade head unit lah di Asuka Experiencer Harapan Indah, Kota Bekasi. Sekarang kita kedatangan mobil new BRV yang lagi proses pemasangan Mirai QLED dan juga kamera 360. Nih sini lagi ada teknisi kita nih, kita lihat yuk. Lagi proses pemasangan Mirai QLED ya Bang? Iya. Ada Bang Retno nih yang lagi proses pemasangan untuk head unitnya di depan sini. Nah di belakang kita lihat, ayo ikut aku. Kita lagi proses pemasangan untuk kamera 360. Nah, untuk teman-teman yang penasaran nih hasil review fullnya seperti apa, jangan lupa untuk pantau terus sosial media kita ya. Let's check this out!